Donk, li paret ki minis, li paret ena bann bon lintansion, me bizin rasire mintnan ki tou sa bann ki pe gagn larzan la. Par exanp, kan pou get saler minimem, le peyman pou fer par kisannla, se MRA ki pou pey sa. Kan MRA pou al donn bann konpagni manufacturing sector, li pou al donn bann konpagni export oriented. Me lapopilasion ki pe peye atraver lataks. Mintnan, barem taks inn res parey, dimoun la pou gagn plis. Li pa bizin pey plis o nivo taks, taks direk. VAT, mintnan, me tou dimoun, savedir tou larzan ki nou pe peye atraver VAT, samem ki pou retourn dan lakes MRA, pou redistribie la.